Thu um mi khat in vantungmi khat ta a nei mah i hi hiam? Hih pen i deih, i ut mahmah khat hi a, i zak leh zong i hi lo ding ci-a i up khat ahi hi. Ahi zongin Lai Siangtho i et ciangin ah thu um mi khat in vantungmi khat ta nei cih pen om lo hi. Lai Siangtho sungah om lo ahih manin hih dotna tawh kisai nei hang i cih theih ding, i cih theih nading om lo hi. Ahi zongin hih upna koici banga hong kipan a, koi pana hong paikhia a, koici bang hiam, vantungmite tawh i kizopna bang ciang hiam, tua ciangin vantungmite tawh bang cianga kizom ding i hi hiam cih tawh kisai tawmcik kikumsuak ding hi hang. Mi pawlkhatte in ah leitungah i pian cil a kipan, nu gil sung pan i suah a kipan Pasian in ah ei hong cing ding vantungmi khat hong pia a ci om hi. Tua banga a um zong om hi. In tua i cianga i naupangte i ci koih lel vo a kemkem khat om ci-in ah kamtang zat in ah i zang thei hi. I cih zah khat in naupangte pen lauhuaina khawngah om phial ta leh Pasian in hong kepsak in ah, ei kep zawh thu hi peuhmah lo. Gentehna bang sabuai tung pana kep phial mawk ta leh a koi teng hiam khat tawh na tu bilbel uh in peuh kap khol lo in cih dan i cih et leng pen hong kem ahi hi. Tua i ciah vantungmite khat ta in hong kem hiam cih khawngah a kingaihsun. Tua i ciah pawlkhatte in ah i suah phet a kipan vantungmi khat ta in hong cing hinteh a ci om a, a dang pawlkhatte leuleu in ah i suah phet hi kei in ah i pianthak phet a kipan vantungmi khat ta in ah hong cing hi ci-a a um zong om hi. Mihing a i suah phet maw, Topa innkuan sungah i suah phet maw, i suah phet a vantungmi in hong cing hi a cih bangin ah ki-um hi. In hih upna, vantungmite in hong cing cih tawh kisai upna pen a diakdiak in ah koite pana kibulphuh diak hiam cih leh Thuciam Lui sungah mun pawlkhat om sam na ven, tua lakah i sim mun i theih penpen in ah Late nambat 34 tang 7na hi. Tua tengah bang ci hiam cih leh Pasian a kihtate kimah, Pasian a kihtate, mun pawlkhat ah Pasian a zahtak hi cincin, Pasian a kihtate kimah Topa vantungmi in giahphual sat a, amah in honkhia hi ci. Pasian a kihtate kimah Topa vantungmi in giahphual sat ci hi. Tua i ciah tua mun lian bel i et ciangin ah en mimal khat in ah vantungmi khat ta nei ci bang i ngaihsut pawh hang, tua mun lian bang en lehang vantungmi khat in ah Pasian a kihta teng cin khat a hong cing hi leh kilawm zaw hi. Ahi zong tua dan a hong cing hi a ci hi tuan lo a, Pasian a kihtate kimah Topa vantungmi in giahphual sat a, amah in honkhia ding hi a ci ahi hi. Hin, hih tengah zong Topa vantungmi a cih pen Thuciam Lui sungah a kizang kammal, tua biakpiakna a sang, Abraham tawh kiho hiathiat, Gideon tawh kiho, Samson i nu le pa tawh a kiho, tua vantungmi, vantungmi mawkmawk ahi het lo, biakpiak, tua kammal Angel of the Lord a kici ngiat khat hi a, tua Topa vantungmi in ah Pasian a kihtate cing hi ci-a hong genna ahi hi. Thuciam Thak sungah mun nih ah en lai ding hi hang. Khat ah a masa in ah koi tengah kimu thei hiam cih leh Matthai a lian 18 a neu 10na ah kimu thei hi. Matthai a lian 18 a neu 10na ah mi a tamzaw in hih vantungmi hong cinna tawh kisai pen hih mun a kibulphuh ahi hi. Bang ci hiam cih leh hih naupang note khatpeuh na simmawh khak loh nadingun kidawm un. Bang hang hiam cih leh amau vantungmite in vana om ka Pa maitang a mu den uh hi ci hi. Hih naupang no khatpeuh na simmawh khak loh nadingun kidawm un, kidawm un, simmawh kha kei un. Bang hang? Amau vantung mite in vana om ka Pa maitang en den uh ci. In tua i cianga a taktaka tua mun limtakin sim ziau lehang, tua naupang note vantung mite in vantunga Pasian mai en den ci ahih maninah leitunga cing thapai ci lo hi. Vantunga Pasian mai en den ci hi. Tua i cianga, mimal kimciat vantungmi in hong cing i cih theih nading hih Lai Siangtho munah zong om tuan lo hi. A la ding i hi a leh, ei i vantungmite cinah hih tengah zong a tam maw, mi khat i vantungmi khat ta, khat ta i vantungmi ci lo, i vantungmite ci ziau. Tua vantungmite in Topa mai en den uh hi ci ziau hi. Sawltak a lian 22 a neu 15na en lehang bang kimu thei hiam cih leh tua tengah Peter zu i thongkiatna, thongkia in zan thapai a pawlpite in a thu ngetsak uh hi. Thu ngetsak vua le a thungetna uh Pasian in dawng ahih manin ah thong sung pan suak ta hi. Thakhat thu in vantungmi hong kum in thong sung teng tang pempam a, ahi zongin Peter in phawk nai lo hi. A zing ciang paisan pawi ciangah a kithat ding, a kingawngtan ding, khuavak le a kingawngtan ding pen a zana ihmu thei phalua kisa, thakhat thu a meitang khuavak tang pempam in zong phong zo lo hi. Vantungmi in a pang pana dawt phei hi na, teng pana tho, tho, tho ci-in a phong hi. Tua tawh a tho nimnum kei sam ahi hi. Tua tengah kammal kizang pen struck cih kammal kizangin vantungmi in a pang sat, dawt i cih ahih manin ah a tho hi ci. Tua kammal mah, tua a lian 22 mah a tawpna lam en suk lehang vantungmi in tua dan mah a kumpipa, Herodes, Agrippa, a thah, a sat le, a struck le maw, a sat le kumpipa bel si ahi ve. Peter bel hoih taka zong khang lo zo nai lo hi zezen in. Tua tengah, vantungmi in phong ci mai ni. Tua ciangah tho nimnum kei sam, a mang maw, a tak maw zong tel lo. Tua ciang vantungmi in makaih khia ahih ciangah zui, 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 zui in ah a tawpna kulhpi sungah lut ta. Kulhpi sungah lut dong zui in, kulhpi sungah lut ciangah vantungmi in a nusia. A nusia ciang, ka mang dah ka sa, ka taktak lah ahi mawk a ci-in tua pana paisuak in ah, khua sunga, John Mark maw, lungdamna thubu a gelh Marku i a nute inn, Mary te inn a pawlpi thungen a a om zihziau, tuate kiangah hong paisuak hi, khua zan lai hi. Tua le kongkiu in ah kong biang a ding. Rhoda a kici numei khat hong pai in kong a hon kiau a le Peter mu. Ai cia lamdang sa in ah, a hiang la hon suak vet lo in, kileh kik in ah, Peter hi ve aw ci a va gen. A va gen ciangah, a Peter suahtak nadinga zan thapai a thungen pawlpite in ah um lo. A up loh ciang vua bang ci uh hiam cih leh, Peter hi kei inteh ci. Tua ciangah a numei, Rhoda in ah, ka muh tektek hi ve aw, Peter mah hi ci. A cih ciang nial thei nawn lo ahih ciang. Tua leh, a kha, a vantungmi hi inteh ci uh hi ve. A vantungmi hi inteh ci uh hi. In tua pana, thu um mi kim in ah vantungmi a nei dan a zong a kila ahi hi. Tua hi in hih tengah, a vantungmi hi inteh a cih ciangin ah thu um mi kim in ah vantungmi khat ta kinei hi a ci zong hi tuan lo a, a diakdiak in ah Judah te i ngeina ah amau bel, mi kim pen vantungmi khat ta in ah hong cing hi ci a up uh ahih manin tua amau upna tawh kizui a hih tengah kam a pau uh ahi hi. Peter a vantungmi hi inteh ci a a gen uh ahi hi. In tua teng, tua Lai Siangtho mun thum teng bangah, tua upna tawh kisai hong paikhiatna kimu thei diak a, a mun dangah zong bel, i kawk theih ding pawlkhat bel om piansam napi, a hiang tuate zah vala siang om lo hi. In siang ka cih ciangin ah, thu um mi kim in vantungmi nei a ci hi tuan lo a, ahi zong tua Peter bang hi leh a vantungmi hi vente aw. Tua ciangin ah naupangte a vantungmite un ah Pasian mai en den hi cih khawng gen ahih manin thu um mi kim in ah vantungmi a kinei hi inteh a kici ahi hi. Ahi zongin den a i gen mah bangin ah tua banga siangtaka hong genna om lo hi. Lai Siangtho sungah ahih leh vantungmite pen sawltak, vantungmi cih limlim mate, a khiatna pen sawltak cih hi a, Pasian in ah sawltak a a neih, thu le la khatpeuh a hong gen nopte vantungmite hong sawl hun om a, na khatpeuh a sepsak nopte vantungmite hong sawl hun om hi. Vantungmite pen sawltak hi tawntung uh hi. Cikmah hunin vantungmite pen Pasian i gamluahte hi ngei lo hi. Ei i hih leh Pasian hong hehpih luatna tawh Pasian galte kimlai Jesu hangin Pasian gamluahte i suak a, ni khat ni ciangin vantungmite sangin ah i innteek zaw ding, Topa tawh i kinai zaw ding hi cih tua i phawk ding. Vantung i tun ciangin i sawl nop le vantung mite zong ei sawltak ding hi lo ding hi cih tua zong i phawk dingin gen nuam hi hang. In Lai Siangtho ah i et ciang, mimal lian a vantung mi in ah khatta khatta cing cih bel kimu lo a, ahi zongin i muh khat bel bang na na hi hiam cih leh Israel-te pen Michael in cing, vantung mi khat in ah Israel-te cing ahihna bel kimu hi. Daniel a lian 12 na a neu 1na kimu hi. Tua hi in ah Daniel in ahih leh Israel mibup a cingpa ci-in ah kigen hi. Michael pen Israel mibup a cingpa. Tua hun lai mah in ah Daniel kiangah Pasian thu a gen ding, mailam thu piang ding, thu hong puak ding, vantung pan vantung mi hong pai in, lampi pana Persia a ukpa in a na pangin kido in zo pha lo ahih ciang vantung pana Michael hong kumsuk in huh in, tua huh cianga tua a cingpa, lampi a na khakpa kantan zo in ah Daniel kiangah ni 21 khit ciangah hong tung thilthel vantung mi khat om hi. Tun kilehkik leng zong tua Persia gam a ukpa, Greek gam ukpa tawh na na kizawn uh in ah hong pang lai unteh ci hi ve. Kei bel Michael mah in hong huh inteh ci hi. Tua hi in ah tuate bang en lehang bel khua Persia gam a uk dawi om, Greek gam a uk dawi om. Tua dan mah in ah Israel-te a cing Michael om a, tua danin Pasian in a vantung mite, vantung mi a hoihte ci ni, a khial lo vantung mite hi leh tua banga a zat hi in ah, a khial vantung mite sungah zong amau ukna ciatciat om diudeu hi leh kilawm hi. Ahi zongin dena i cih mah bangin thu um mi khat in vantung mi khat ta hong pia cih bel om lo hi. Tua bang om lo i cih hangin ah, pawlkhat lungneu nading hi tuan peuhmah lo hi. Bang hang hiam cih leh thuciam lui a kipan Pasian in a mite a ompih ngiat hi a, thuciam thak ah zong hong ompih ngiat ahi hi. Tua ahih ciangin Hebru lian 13 a neu 5na bang ci, sum duh lo kei un. Note tawh hong omkhawm ing kicing ta hi. Note hong omkhawmpih lua kisa, nang kong nusiat ding piang thei peuhmah lo hi. Kong taisan ding piang thei kei ci-in amah le amah hong kiciam kei zezen hi. Greek lai in ah a piang thei ngiat lo ding thu a genna uh, ahih kei leh ahi lo lakah a khauh pen hi thei kei a cih ngiat vua leh a zat uh kammal khat na na om hi. Khat cih teh, zat khat maw. In amau, o a kici om in ah, o a kici pen hi lo, not cihna hi in ah, me cih zong not cihna mah hi. O i cih bel kampau ziauziaute a kizang a, me i cih bel thupiakna khawng ahi zong, ahih kei leh a piang lopi a piang dingah i deih thute i genna khawng a kizang bek hi. Ahi zongin ah hih ahi lo cih kammal nih o le me a nih a hong kigawm in ah zat khat a hong kizangin a nungah subjunctive aorist maw, ahih kei leh future aorist cih dan bang hiam khat in hong zui in, tua dan a hong pai a leh Greek-te i kammal zat ah ahi thei lo ding lakah a khauh penpen, kiciamna zah dongah a khauh ahi hi. Tua hi in hih Hebru lian 13na ah tua a hong gen hi. Note kong nusiat ding piang thei ngiat kei, kong taisan ding hi thei kei, hi thei ngiat kei ci-a hong kiciam ahi hi. Tua hi in vantung mite sangin ah a lianzaw Pasian ngiat in ah hong taisan ding, Topa Jesu in leitung bei dong note tawh kong omkhawm hi ci-a hong omkhopna hong gen khin, Emmanuel ci-a eite tawh hong omkhawm khin, Kha Siangtho in ah hong tenden in sil hong tum in hong nusia ngei lo ding, ni tawp ni dong, gupna ni dong ci-a sil hong tum ngiat hi in ah, vantung mi i ompih maimai hi lo a, Pasian ngiat in hong tenden, hong ompih, hong makaih, hong nusia ngei lo ding a kiciam ngiat ahih manin, tua hangin ah nakpi takin ah khamuang a i om ding kihanthawn nuam hi hang. Vantung mi khat ta nei kei kha mah ni, ahi hang ei neih pen muanhuai lua hi. Johan masa sungah bang ci, na sung vua ompa, a pualama omte sangin a lianzaw hi, bang hiam na lau ding uh ci hi. I sunga om Kha Siangtho sangah a lianzaw, a pualama hong nawngkaisak zo ding om lo hi. Tua ahih manin ah eite hong ompihpa Pasian ngiat hi. Vantung mi khat maimai in hong cing cih bang hi lo hi. Tua sangin muanhuai zaw hi. in Pasian in hong cinna a kisap le kisam a sak le vantungmi hong sawlna zong om kha phial inteh. Vantungmi in ah namsau tawh i kimkot a hong cin hun zong om kha phial inteh. Ahi zongin tuate nangawn sang Pasian ngiatin hong ompihna, hong cinna muanhuai zaw hi cih i phawk ding le a tawpna ah hih tawh kisai kidop ding thu nih gen nuam hi hang. Thu masa bang hiam cih leh pawlkhatte in ah vantungmi in, mi kim in vantungmi a nei ciat hi in, i vantungmite pen i muh theih loh hi in, hong cing hi in, thupi lua in ci a biak sawm om hi. Tanglai in hi ta leh, tuhun hi ta leh, vantungmi a biak sawm om hi. Vantungmite pen biak ding hi lo hi. Peter ahi a, Johan ahi zong vantungmi mai-ah a kun sawm ciang un ah vantungmi in ah, hong kun peuhmah kei vo, kei zong no dan mah in ah sawltak ka hi hi, ci hi. Vantungmite pen biak ding hi lo hi. Kolose a lian 2 a neu 18na ah, vantungmi bia kei un, vantungmi a biate tawh zong kipawl kei un, vantungmi bia kha peuhmah kei un, ci hi. Tua hi in vantungmi ahi zongin, pawlkhatte in vantungmi cih bang hi lian lo hang, mi kician khat, mi gina khat peuh a bia zong om hi. Gentehna in ah India gamah menta kineihsiam Shah Rukh Khan a bia pen mi awn zaval a pha hi. Tua hi in ah, thupi sa uh ahih ciang bia uh, Pasian ci ziau le lo in bia uh maw. Thupi a saksak uh a bia uh hi. Ei zong tua dan a mi khat peuh mai-ah i va kun ngutngut loh hang, Pasian sangin thupi i sak zawk, i muan zawk, buaina i tuah ciangah i pai masak zawkna, koh ding khat peuh i neih ciangah Pasian i koh ma midang i koh zawk, i muan zawk khawng om kha thei ding hi. A taktakin tuate pen milim biakna nam mah hi a, vantungmi biakna nam mah, Pasian ahi lo a dang khat biakna mah hi. Tua ahih manin hih pen i kidop mahmah ding, Pasian bek mah i biak ding hi a, a dang peuhmah i lungsim tawh ahi zongin, i taksa tawh ahi zongin i biak khak het loh ding. Tua ciangin ah i kidop ding thu nihna le a tawpna bang hiam cih leh, dena i Lai Siangtho simna, Mate a lian 18na ah, hih naupang note khat peuh ci, hih tengah ei lai in ah naupang note kici in ah, a thu dan ah mi neu, little ones ci in ah, mi neute ci, mi neu cih ciangah naupang a neu kilkel a gen zong hi den lo in, bang zong a gen hiam cih leh simmawh huai na sakte uh, sum le pai nei lo, tagah khawng zong hi mai ding, mi zawng daipam zong hi mai ding, bangmah a kisim lote ci a gen nuam taktak na hi hi. Tua bangmah a na sim loh mite uh simmawh kha mawkmawk kei un ci. Sum le pai nei kei mah inteh simmawh kha kei un. Sanggam u le nau nei kei kha mah inteh simmawh kha kei un. Pilna siamna nei kei kha mah unteh simmawh kha kei un. Kuamah kuamah simmawh kha kei un. Bang hang hiam cih leh amau vantung mite Topa mai-ah om den in ah thumsak den ahih kei leh, Pasian i, Pasian kin mahmah cihna hi mai guai. Pasian in, Pasian lungsim amaute tawh om maw. Pasian kin mahmah, a vantung mite in kin mahmah cihna hi. Tua ahih manin ah, mi khat peuh, kuakua ahi zongin ah mi khat peuh i simmawh khak het loh ding, tua pen nakpi takin i kidop ding thupi hi. Mi khat peuh i simmawh a leh tua i simmawhna pen Pasian mai-ah tung hi cih tua i phawk ding thupi hi. A vantung mite un Pasian mai en den uh hi ci. A nuam uhte zong Pasian mai en in Pasian tungah nuam ve uh. A heh uhte, a lungneu uhte, hong kisimmawh ci-a a khaneu, a thanem uhte Pasian mai en uh ahih ciang Pasian in ah hong zah het lo kha ding hi. Tua ahih manin bangmah man kei kha mah inteh, pil kei siam kei mah inteh, nei kei lam mah inteh, zong zahtak huai kei kha mah inteh, neu mahmah kha mah inteh, kuamah kuamah kisimmawh lo ding. I simmawh le i simmawhte lamah Pasian pang hi cih tua i phawk ding. Bang hang hiam cih leh amau vantung mite in vana om ka Pa maitang a mu den uh hi. Tua ahih manin hih naupang note khat peuh na simmawh khak loh nadingun kidawm un. Theipipi a simmawh kha maw, thei ngaihsun kha khol lopi a i hang simmawh kha gige maw? Kidawm un aw, kidawm un, na simmawh khak het loh nadingun kidawm un, a ci ahi hi. Topa in mimal khat ciat tan ding hong hisak ta hen.